Асхы сайманы ұстық бастанды на тоқс оңдылары келші. Амды прай ұстық жалар база специалистер неделі сай іштірілшеткен шығылық өзіруге айды піргәке ал шөптерінзер шөртұрырлар. Бұнады андық шығылық үш жыл алды болды. Өзіруге аймақ база республика үлгілерінің қайын керексіп жеткен көп тұс пөгіл бен жеткен сұрғылар сығарылған. Оларының санында Политов алының үлізі. Амдағы шон ұлық жердің тастықты тұрқалды. Илимор алдан баршатқан шол хажанок тықтық керексіпші. Бұ керек хостры шол пазы транспорт министерствасының 9 жылары жоқ тұтқанар. Олар керектің ұзы базына сығыпалар 3 аймық оңдай көршелер. Басқа оранжы ұзыны шибірге азыр километр шол пөдірерге, түйесуқ кезері тақты салып зырға, ол 9-810 миллион сылқуавайға тұрпырғадығы, пазы арашылық тамбызын пөдіріп шол едірге. Мен сақчым, еңі келістір вариант. Суды күн ағылбызға керек, ол суды дамбы езіге, дамбы кестінде наш ол жүзіпізге керек. Ремонттың етіп айғызға керек шоғыл тұсақшыманды, ол пүйшіқтағыз арасығырға. Көдірілген сұрғылыр санында от білтірі пазы шуғарқа түй алырды, ода шарытқа үспір шатқаны, аға қозы электричество көзі көрілген сенің еледі түйбін. Бұ керек хостыры таштыптағы шарытқы балғылызының пастығы шоқ тұтқан. 3 жыл алды 400 жан депо пүдірер сұрық 10 жыл бөгілмен парер. Бұ керек ал шоқтық жыларын тың сақсырышы. Ше ақшы шоқтыңар керек орынның тебіре бенже. Ал шөбіндегі культура тұраларынды базы клубтарды тұқтық тоқыстары керектілші. Шылық бержан палғылысты алыстырырға, үзік көзенектеріне өдек нашылырға керек. Интергетю алдағы культура тұрозының пүдірі еледі сөй тартыл барыпсты. Тоқыстарыны тозырға ақшы шоғыл. Амды керек орынан тибіре піскен кетюй. Пушылының бюджетінде пөдіруге 1 миллион соковай көріл барды. Ол ақша берілші аның керген ол күрішізін шапзырға. Шитір, ну, күйзінектір Абрек Василий шоқтады бақа тұрғызылбыз, амды істінде пес немейділбенді. Сіндегі немейділбенді тасқарғы күйзінектір тұрғызылыз ұлтыл барына құрғызды. Аның ар ол пүлтеді немі епірке сейтен тұтыпзырғы, күрішізін жақсиді шылылып шабзырғы. Аның андары сақшым сұру тебірпіскінді пүдірілір. Шылығыда үдек школа, алхони, право қайрелер базанан да басқа сұрғылар өзірілген. Оларының болғын ылы хостыры керек шарадығылар алылар, тоқс апарылар.